Ivan Asiimwe omuhandiiki mukuru wa Uganda Cooperative Alliance kandi orikukurira Cooperative Bank asiimire Kidefise Sacco ahabw'okukora kurungi emirimo yaabo kandi baigwireho na ofiisi ezi omu baraabe nibatamburiza emirimo yaabo. Kandi eki nkwenda ngu na SACCOs ezindi zeege management na staff. Okugira amazima ezindi eSACCO noshanga manager ayiba sente abura bamuronda abura kwonka washanga mwine manager ari aha ariyo nakora development nk'egi na staff n'ekintu ky'omugisha munonga. So eky'amaani munonga eki turenda kukurataho hati omuri egi myaka ebiri eky'amaani munonga turenda ngu tuze kuhika omu bantu tubashomese, tubashobororere products zaitu ezi twine kandi tushobe twongyeremu na products ezindi tuziboneze tuziboneze z'okugira ngu buri muntu weena at least eki arikuba arakora kyona aranze ngu yaatunga product eboneire y'okutunga obuheereza omu banka. Ahabw'okukora gye, Sacco ya Kidefisa eyongyeire obugaiga bwayo kandi nibagira ngu obuheereza ni burungi. Ahabw'enshonga egyo, turanza ngu abantu batandikire kugumizamu barakunda banka baryagiijamu munonga kandi ku baijiremu titwayongyera kutamu obuheereza twatunga na sente hati nk'omu myaka nk'ebiri eri aha twombekire offices zaitu nungi kanyina ishatu ezi ahu twatunga omugisha tukaigura titwaza kuba turakozesa turabahamu n'obuheereza. Obwahati Sacco egi eyorekyereire kuhika haihi n'abantu okubasya obuheereza bwa juba-juba n'okwombeka amataagi agandi omuri Kanungu. Omu bantu abatungi b'ente, ab'embuzi, ab'entaama, livestock products, kugira ngu n'abantu boona baganyirwemu omu bintu bikwatsiganye n'eby'okutunga kandi obwo turakorengana nabo kurungi turagira ngu tutemu na ka twinemu na ka insurance kugira ngu waagira nk'ekintu ekya oku baatungamu ebizibu nainga baatunga ekigwererezi omu kutunga kwabo n'omu bwingi bwabo, ekintu kyabo ekyo kyongyere inshuwarensi yaitu tugikavaringe kugira ngu abantu batakafeerwa. Kandi Kidefisa eizire neekora gye, neekurakurana. Egi sisitemu ei twatandika delegate system, ni delegate ningira mwareeba obucwere bwaba buriho, buri omwe weena abari aha nimwo twabatuma kugira ngu bagyende bamobilizinge clients abandi. Kidefise ebaase kukurakurana kurenga n'ehi twahika. Kidefise Sacco ekatandikwa omu mwaka gw'enkumi ibiri n'ebiri n'abantu 62 kwonka obwahati yahitsya ba memba abarikuhika omutwaro gumwe 15,000. Gashakwa Hweza Wilfred.